Jeronimo, Mario, Raymundo, Maxima, Roxanne, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Diosdado Senior, Herman, Marcelo, Marcela, Demetrio, Escolastica, Michael, Conchita, Rodolfo, Riel Mungcal, Abling, Kazuko, Coiru, Bidastro, Isabel, Fulgenio, Epifania, Feliciano, Erlinda, Belen, Flora Victoria, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Rowena, Jacinto Junior, Alodia, Joel, Guillermo, Rosario, Rodolfo, Consuelo, Felisa, Marcial, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camilla, Angel, Aubrey, Julio Cesar, Dominador, Dominga, Dolores, Eduardo, Raquel, Hilario, Cornelia, Norberto, Corazon, Angel, Irene, Ernesto, Maria, Karen, Reggie, Joseph Joel, Vicenta, Teresa, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Benedicto, Mercy, Danilo, Marlen, Romeo, Vicente, Felipa, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Floria, Marvin, Arturo, Encarnacion, Ramon, Cerilio, Mario, Vicente, Angel, Romeo, Amado, Victoria, Emerenciana, Abundio, Constancio, Abelardo, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior at Junior, Rosita, Rafi, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Ramon, Jose, Candelaria, Jose, Lorenzo, Angela, Pekson, Lorenzo, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Pising, Dedeng, Pentong, Nitang, Arnold, Virgilio, Antonio, Lucila, Remedios, Greg, Freddy, Rita, Rufino, Albertini, Justin Angel, Teofila, Conrado, Angel, Eulalio, Maria, Isidro, Jose, Rowan, Ralph, Alfredo, George, Catalino, Michael, Maria, Heriberto, Marcelina, Bienvenido, Maria, Pedro, Serafia, Crisanto, Amado, Elacio, Petronilia, Jimmy, Riza, Pedro, Lucia, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Dolores, Napoleon, Avery, Christian, Rosalinda, Rosa, Alfonso, Valentino, Gerardo, Virginia, Jose, Arsenia, Dionisia, Jesus, Gloria, Mardonio, Tessie, Jose, Ricky, Magdalena, Roberto, Policarpio, Dominga, Fermina, Romeo, Pedro, Romano, Juan, Mamerta, Pablo, Dominga, Ronald, Marcela, Miguela, Evelyn, Edwin, Jovelson, Robert, Joseph, Carlos, Purita, Lamberto, Jesusa, Lotlot, Feliciano, Carlos, Fernando, Irene, Felisa, Ernesto, Rizalino Senior, Melchor, Kiska, Patricio, Claudia, Serafin, Lolita, Alberto, Rosario, Jose, Crising, Juan, Jovita, Dante, Norma, Domingo, Karina, Jean, Dominador, Lea, Maria, Nicomedes, Rodrigo, Eladia, Pablo, Demetria, Saturnino, Basilio, Bienvenido, Maria, Gregorio, Juana, Marcelo, Maria, Celerina, Cristina, Pasencia, Angel, Apolinario, Olga, Eduardo, Fernando, Renato, Rosita, Ernesto, Rodolfo, Luciana, Aquilino, Norberto, Aurora, Alfredo, Carlos, Salome, Rodrigo, Rogie, Gertrudes, Jacob, Matthew, Bienvenida, Ponciano, Seferino, Teresa, Ricardo, Lazaro, Jesus, Priscila, Loreta, Narciso Senior, Iluminada, Roger, Rini, Divina, Carlos, Purita, Juanito, Genaro, Teresita, Jeffrey, Angelito, Juan, Marcela, Jose, Margarita, Conrado, Rustica, Dominador, Benita, Jenny Rose, Reynaldo, Cristino, Apolonio, Milagrosa, Glenn, Ines, Inocencio, Maria, Roberto, Mamerto, Benito, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabela, Pablo, Wilfredo, Herman, Avelino, Joaquina, Danny, Jela, Angelina, Aaron, Elendrino, Martin, Epifania, Nelson, Carmelita, Wendy, Pacifico, Rita, Julian, Victoria, Leoncia, Michael, Tim, Patricio, Sergio, Consolacion, Flor, Landry, Bernardo, Jose, Miguel, Miguelito, Dominga, Domingo, Margarita, Victoria, Marina, Catalina. Tauli ne pung page ini. E ko pu mainip. Gliceria, Ponsing, Dalisay, Death, Guido, Teodoro, Juana, Oscar, Marcelino, Ofelia, Gertrudes, Fidencio, Nicasio, Willie, Amable, Alan, Eleuterio, Martina, Andres, Silvestre, Juanita, Felipe, Evaristo, Federico, Domingo, Andres, Victor, Victoria, Dominador, Maria, Ines, Lamberto, Maria Teresa, Maria Teresita, Anita, Amelia, Leonora, Agustin, Martin, Cayetano, Carlita, Antonio, Roberto, Asuncion, Milagros, Valencia, Catalino, Ruben, Alfonso, Sara, Agnes, Mariano, Luz, Veronica, Ricardo, Pan, Silvestre, Baby John, Percival, Maria, Bienvenido, Rodrigo, Demetria, Saturnino, Pablo, Alodia, Ricardo, Ronnie, Ricky, Ignacio, Hermogenes, Concepcion, Perseveranda, Ruben, Ronel, Micaela, Antonio, Carmelita, Benjamin, Federico, Teresita, Jose, Clara, Antonio, Teresita, Poleng, Jose, Tanik, Felix, Lope, Leticia, Beatriz, Felipe, Adoracion, Daniel, Matias, Philip, Josefina, Amelita, Nicomedes, Herminia, Nestor, Zoraida, Lydia, Vicente, Paterno, Gaby, Eduardo, Paulito, Jose, Corazon, Erlinda, Celia, Ricardo, Pasita, Rolly, Ronaldo, Sherwin, Berlin, King Paulo, Miguel Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, John King, Cora, Pido, Ronnie, Jesse, Nuring, Humbilina, Among Popong, Pedro, Milagros, Catalina, Domingo, Ernesto, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Jocelyn, Gregorio, Grace, Amado, Maria, i Ruthie, i Emma, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na pu retang alang makaganaka karela. Tahimik tala pu saguling panalangin, deng sarili tamung intensyon, deng sarili tamung kayaduanan, yabe tala pu karing panalangin tamu, reng familia tamu, reng anak tamu. Malugud tala pung yabe karing panalangin tamu, reng makatuang e mekasimba ngeni, uli na ning edad da, na magpumilit lungub, pero pati pu reng kayanakan, na e mu naman mekalub keti pisamban, pangadi tala pu, at antabayanan no sana ning Ginung Dios. At lalung-lalu na pu, pangadi tala ring kapatad tamung masakit. Itamu ngan, iting balen tamu Betis, iting parokya tamu ning Santiago, na sana ala nang mituturan COVID kekatamu pu ngening banuang iti, ampo keng daratang a banua. Manahimik tamu pu saguli anting pamagsadya king banal a misa. Salamat pu. Pamipasyag king Pasku. Adua nang libung banua ing milabas king malawak at masikanan a imperyo ning Roma. I Cesar Augustus, inutus ne ing metung a census o pamipalista king metung a lugal, king angganan nang riyun ning Palestina, ding kayanakan at mapakumbabang miasawang Maria at Jose. Linwal lang ibat king malating balen ning Nazaret. At miglakbe lang papunta king balen ning Betlehem karin Judea. Alang lugal para karela king bale pipaglayunan. Inya i Maria, beit ne ing metung anak a lalaki, at binili ne king metung a lalabangan. Ing metung a anghel ngana karing malukang pastul, "Itang anak a makakera king lalabangan, ya ing talapagligtas a mibait para kekayu at para king mabilug a yatu. Ya i Kristong Ginu." Iting balita mipapasyag ya naman kekatamu, ing kekayung talapagligtas a mibait kekayu, matula kayu at makatiman. Dapot ngeni, sukat yung ipasyag king amanu at dapat king i Jesus ya ing kekayung talapagligtas at Ginu. Bustan yung ing kekayung pakalulu at lugud ipasyag de. Bustan yung ing kekayung diwa ning katuliran at kayapan ipasyag de. Bustan yung ing kekayung lugud at pamisanmetung ipasyag de. Bustan yung ing masabal yu karing kalulu at matula yung pamananggap karing maina ipasyag de. At kanita, tune taping idalit king metung mung siwala ngening kabengyan, ing ligaya king Dios king kakatas-katasan at kapayapan karing taung keyang kaluguran. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning bayung bait a Niño Jesus manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, dakal tamung makatipun ngeni, anting talasalpantaya ning Ginu tang Jesucristo, anting mikakapatad king kapanaligan, anting miyabe-yabe king kasalpantayanan king Ginung Dios. Pupurian taya at pasalamatan ing ganaka at katapatan na ning Dios para kekatamu ngan. At ba tang maging karapat-dapat kaniting banal a bengi, kaniting marimlang bengi, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan king metung at metung, ding kekatamung pamagkulang king Dios, at anyaduan tamu ing pakalulu ning Ginu tang Jesucristo. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios at Ibpa mi, dinatang kami arapan mu, kambe ning maulang kapanayan. Ipakit mu sana king ika ing Dios a kayabe mi, ipaintulut mung i Jesus a Anak mu, ipawi na karing pusu mi ing lungkut ning pamikasala, at katmuan no king sala na at lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Magsalita ku ban ing Jerusalem sikan ya lub, e ku manahimik angga e ya mikabus, at angga ing tagumpe ya sunlag anting sulubusan ning kabengian. Jerusalem, sablang bansa akit dang kekang pamungape, ligaya mu akit da kareng karelang ari. Mayaus ya kaking bayung lagyu, lagyung binie na ning Ginu. Mangari kang malagung korona para king Ginu at mal a diadema para kaya. E na ka miyuman mayaus mipaburen ing bansa mu, e ne mipamansagan ing babaing talasawang mipaim burasan. Ing bayu mung lagyu, ing Dios tula ya kaya. Ing bansa mu mayaus yang masaya ing bie nang talasawa. Uling ing Ginu metula ya keka at mangari yang metung a asawa para king kekang labuad. Mangari ya king lalaking mayasawa king metung a dalaga, iyang miyabang keka kapakasalan na ka. Nung makananu ing lalaking bayung kasal, mayayama ya king ayasawa na, ing kekang Dios makanyan yang mipamuntalan keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu, aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Karin Belen, mibait ya ing talapangabus tamu. Jesus ing lagyu na ning talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Kang Maria, mibait ya ing talapangabus tamu. Jose, ibpa nang talaingat ning talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Karing apostol, pepakit ya ing talapangabus tamu. Kapayapan dela Agyatu salubungan me, ing Talapangabus tamu, king aldo, kebaitan na ning Talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu, aleluya, yang Talapangabus, yang Talapangabus, yang Talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na ya ing turu kekatamu, ban painggulatan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu, kabang paninayan taya itang nuan a aldo. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan. Ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo, dinaun na ing sarili na para kekatamu, ban na katamu sagipan king sablang karokan at gawan na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pagdala ra kong mayap a balita, a munye maragul a tula karing sablang tau. King benging iti, mibait ya ing kekong Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inutus nang Emperador Augusto king magpalista la ring sablang atyu king sasakupan ning Imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat ya inyang i Quirino gobernador ne ning Siria. Inya minuling balang metung king sarili nang balen ban palista. Manibat Nazaret, Galilea, minta ya i Jose papunta Betlehem, Judea, ing balen a beitan nang David, uling ibat ya i Jose king lahi nang David. I Maria a maging asawa na, kayabe neng minuli ban palista mu naman. Miyaldo ne kanita. Kabang atilu karin, miras ing oras ning pamanganak nang Maria. At beit ne ing pangane nang anak a lalaki. Binalut neng lampin at kinera king metung a lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. King sakup na mu rin ning lugal a ita, ating mapilan a pastul king marangle. Lalamayan da lang babanten ding tupa ra. Bigla yang pepakit karela ing anghel ning Ginu. At linaganap king makapatulug ing makasilo nang ligaya ning Ginu. Tiblan na la ning maragul a takut. Dapot ngana ning anghel karela, E ko mitatakutan, uling pagdala ra kayung mayap a balita a munye maragul a tula karing sablang tau. Uling king benging iti, king balen nang David, mibait ya ing kekayung Talapagligtas, i Kristong Ginu. Ing tanda para kekayu ya ini. Manakit kong metung a bingut makabalut lampin at makakera king lalabangan. At bigla yang meyakit siping ning anghel ing metung a maragul a tapuk ding anghel banua, ngarang pupuri king Dios. Ligaya king Dios king kakatas-katasan at keti sulip kapayapan karetang taung keyang katulan. Palakpakan tayu pu ing bayung bait a Niño Jesus. Iti ya ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? At kumusta la, lalung-lalu na reng makatuang e milub na din keng pisamban, deng kayanakan a binawal tamu na atyu karing pibale-bale da ngeni karin Manalbe TV, ampo pu karing kabalen tamung atyu king aliwang bansa, na tutuki king kekatamung live streaming, sana pu atyu ko ngan king mayap a kapanamdaman ngening bengi. Bali pu, nandin lalakad ku, bayu magumpisa ing misa, buri da ko ngan pung kaulan. Oneng pota, akit na kung mayor, bawal. Tutu pu. Last year, menga pu mulala ku keti Betis at na ko karakal. So, isipan ku pu, ngening pandemya, ditak tamu mu. Pero maniwala ku, patawaran na kata sigurung mayor, dakal tamu rin pu ngening bengi. Sabagay, nung marakap ku, kayabe mayor, uling kayabe taya keni, mayor. So, talaga, buri da ko ngan pung kaulan. Obat atyu ta keti, obat pupunta ta keng Pasku? Obat kaburi tang mititipun keti, andat simbang bengi, andat ining misang maitinis, ining 24 ning bengi, obat lulual ta ngan ngening bengi? Nanu pung kabaldugan na ning benging aiti? E ku pu balu nung alben yu ne itang video keng YouTube ata o Messenger. Litratu ne pu ning metung a doktor. Ala neng agawa kening pasyente na, na masakit uli na ning COVID, mamamate ya. Doktor ya, ala neng agawa. Pero atin ya pa pung tauling agawa. Kinaul ne ing pasyente na. Kinaul neng mitmung lugud ining mamamateng pasyente na. Ita pu ing gewa na. Iting Pasku, maniwala ku pu, anti yang kinaul na katamu ning Dios ngening bengi. Anti na katamung kinaul, matalik, maigpit, mapali, maluat a kaul para kekatamu ngan. Ini mu pu ing kabaldugan na ning Pasku. Metung yang manyaman, mapaling, matalik, mahigpit a kaul ibat king Dios. Anyang megi yang tau, anyang mibait ya anting tau kekatamu, mengari na katang kinaul ning Apung Ginu. At nanu pung buri nang sabian nini? Simple mu pu, mumuna, kinaul na ngan ing kabilian tamu. E ya meriri kekatamu. E merine. Kinaul ne ing pangasabsaban tamu, kinaul ne ing pangabingut tamu, kinaul ne ing pangaindu tamu, kinaul ne ing pangatata tamu, kinaul na ngan e gana-ganang bahagi ning bie tamu, kinaul na ing kamatayan tamu, kinaul na ring pag-asa tamu, kinaul na ring panalangin tamu. Kinaul na katamu ning Dios. At ngeni kakaulan na katamu king kayang uran. Paburen yu pung miuranan kayu, anti na katang kakaulan ning Apung Ginu kaniting uran. Kadua pu, ala yang linakto ing Apung Ginu. Kinaul na kata ngan balang metung at metung kekatamu, kalulu, makwalta, malati, anak, pastul, mililele, hari, makwalta. Ala yang likuan ing Ginu, kinaul na kata ngan. Atin pung sasabing, mumura na pin. Atin pung sasabing, kailangan taya kanu 10 kaul ing aldo, ba tang maging payapa ampon masalese. kaul ing aldo. Bakantang dagul tang masalese at mayap. Mig-eksperimento la pu minsan king metung orphanage. Pipitna da la ring anak, rening kapitna, kada na la pakanan, pasusuan, e do tatalnan. Detang kapitna, maliban keng pakanan da la, kakaulan da la, apisan da la, kakargan da la. Ikit da pu kaybat na ning anam a bulan, detang anak na e da tatalnan, e da man basta't pakanan la, balamu malati ing pangaragul da, e la makaing dinagul. Retang anak naman, na maliban king pakanan da la, kakaulan da la, kikilikan da la, tatalnan da la, talagang me dinagul lang mataba, malusug, masaya. Minsan pu, memisita kaming orphanage king Manila, ketang minuna kung parokya. Anyang kalub mi karin, disan mi la ring anak, ikit mi la ring anak, at no ka-cute. So, ing gewa mi, kinarga mi la ring anak, kinua mi la, ikami ngan, kinanwa keng tungga-tungga la anak, kinarga mi la, anyang linwal ya pu itang madreng mamahala at mekamua kekami. E ku aintindian bakit mimua ya. Kaybat ngana kekami, "Naku, Father," ngana, "magsisisi kayo. Hindi na kayo iiwan ng mga batang iyan dahil kulang sa hawak ang mga bata." Tutu pin pu, anggang meko kami, talagang intalan da ring anak at nakaigpit kekami, e la bisang tabili, talagang makatalan la kekami, uling e do atatalan king orphanage. Ita ngan pu, mangailangan ta ngan kaul. Ita ngan pu. Atandanan ku pu, nakadua na, misang ganing aldo, ating kaybat na ning misa, sisikan ing uran. Oh, God. So, nanu pung gawan tamu? Okay. E ku pu buring lagnat tamu. Nang suggestion yu, Mayor? E ta rin pagyupisamban. Okay. Sige. Sundatan ya mu. Ikuyad ku ne mu pu ing homilya. Ikuyad ku ne mu ing homilya. Ing kukwentu ku pu, anyang kaybat na ning misa, ating melakwan metung babai. Kabang magkanta lang pangwakas deng choir, kabira-bira pu, kinaul na ku. Kinaul maigpit, atin man taung makalawe ke lele. At kabang kakaulan na ku pu, ginagaya, kinyak ya. E ke binili ing kaul ku, kakaulan na ku pilan minutu. Kaybat na pu nita, binili na ing kaul na at ngana, "Among, dakal pung salamat, mipasno ku." Kaybat naman pu napun, inaus na kung Joel manlutak. Palan ya na i Mana, atyu ya pu hospital. So, agad ku meniblas, tinuki ku keng kapatad na, minta ke San Fernando, king hospital, Calcutta. Karas ku pu karin, salubungan na kung Joel, ngana, "Ala ne i ima ku," ngana. Te ku pu asahan, kanya linapit kanaku i Joel, kinaul na kung matalik. At hinagulgul ya kanaku, kabang makakaul yang matalik. Kanita pu, atin kung kakaluguran, balang kaipasyalan na ku king parokya, yang atyu ku pa pu magalang. Minsan kaugtuan aldo, pisyalan na ku. Aru, Diyos ko, nanu kayang kailanganan nini, ngaku, kagalang manutang ya, o nanu, ngaku, makaya. Anya pu mikit kami, o nang buri mu, ngaku kaya. Ala ya mu, ngana. Buri da kang kaulan, ngana. At kinaul na ku. At kaybat na kung kinaul, okay na ku mu, ngana, sige, bye-bye, meko ya. Akaul na naku. Kitan de pu minsan ing anak. Nanu para kaya ing banua? Nanu para kaya ing banua? At simple mu ing sinabi na ning anak, ngana, ing banua metung yang matalik a kaul ibat king Dios. Ing banua metung yang matalik a kaul ibat king Dios. Ing metung pung sakit na niting pandemya, niting COVID, gang buri da ko pung kaulan, e da ko akaul. Maski galamanwan, e da ko pwedeng galamanwan. Nya virtual hug namu pu. Kunwari namung kakaulan da kayu. At dinan da ko pung metung exercise ngeni. Talakad ta pu, bayu nge papansin ing oran. Talakad ta pu. Okay? Talakad. E yu pu intindian deng kasiping yu. Lumaut kong bagya karing kasiping yu. Lumaut kong bagya karing kasiping yu. Okay? Malugud yung ipiak deng mata yu. Kaybat mangisnawang malalam. Inhale. Exhale. Feel relax. Inhale softly. Exhale. Ala kung isipan, alang gaganakan, alang intindian, ngeni kabengen, nune mu ing Dios. Abe taya ngening bengi ing Dios. Atyu ya siping tamu. Panamdaman me king kekang pangisnawa. Panamdaman me ing pangayatsu na ning Ginu keng siping mu. Lalu na kang mitmung lugud ning Ginung Dios. Lawen me naman mitmung ganaka. Paburen mung manahimik ing pusu mu. Kalinuan mu pa ing panalangin mu. Lawen me mu ing Dios, maratna, malugud, at yaman, lalu na kang mitmung lugud ning Dios. Bagya-bagya talnan na ka gamat ning Ginu. At ika, bagya-bagya, itas mo ring adua mung gamat. At bagya-bagya, kaulan me ing sarili mu. Sige pu. Kaulan ye ing sarili yu. Anting ing Dios yang kakaul kekayu. Mahigpit, mapali, matalik a kaul. Paburen yung talnan na ko saguli ning Ginu. Paburen yung kaulan na ko ning Ginu. Paburen yung tapik-tapikan na ko gulut ning Ginung Dios. At panamdaman yu ing kapayapan dulut na ning kaul a ini. Panamdaman yu ing kapatawaran karing kekong kasalanan. Panamdaman ye ing lugud ning Dios. Mangisnaw kong malalam at bagya-bagya, ibili ye ing kaul yu. Pasalamat ko king Dios. Kinaul na katamu ngening bengi ning Ginu. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung maus kaya. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Itangan pu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging yang metung yang kapiesta ning tula para karing sabla tang pamilya at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiesta ning tula para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan para karing makibalu king Ginu at para karing e pa makibalu keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni, maging metung yang kapiestan ning kapayapan para karing mesagsag pauli ning pamipagkamua at para karing bansang mesagsag pauli ning gera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Hil ampo i Irene Hinco, pati pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Mary Bigian, Mary Joy Yambao, Elvira Zita, Joshua Guevara, Luisa Zita, Jesus Estrella, Jerome Manlapas, Princess Angel San Antonio, Rhoda Malig, Evangeline Fontanos, Joven Xar Galfo, Ann Frances Chia Mercado, Bernadette and Christian Esteban, Irans Steven Tingson, at para pu karing intensyon da ri Carmen de los Santos, Nancy Paglinawan, Adrian Angel Manabat, Net Rojas, ding anak nang i Mark, Avesa, Marcus, Alex Rojas, Myra Rivera, ding magobra king Angeles Electric, BM Tonton Torres, Gertrudes Mariano Cruzada, Rosing Bolos, ing kapatad tamung masakit, i Judge Herminio Canlas, at para pu karing kaladua ri Lourdes Guanlao ampo i Guadalupe Manlutak, at para pu king minyindi tamu king korona ning pangabait ning Ginu, i Mayor ampo i Mrs. Dante Torres, at para pu karing organisasyun da ring EMDC, Pre-Cana, ASAP, Konseho, ding Fiesta Committee. At kayabe pu karing sarili tamung intensyon, tahimik tala ngening idaun king Dios. Ginung Jesus, metung ka kekami. Saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami ngeni't kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la reting regalu kaniting masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan na ning pamikasamak mi king Dios a mikatawan tau, lalu na ke sanang maging kawangis na Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristu ing pangapahayag ning lugud mu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo, ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting mikakaluguran, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likuan na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas meng amanu mu, kumayap na ku. Kababaluan. Mumuna pung dili, bisa kung pasalamat kekayu ngan pu. Dakal a dakal salamat king pamanagun yu, king pamanyimba yu pu ngening bengi. At ngaku pin pu buri da ko ngan pung kaulan ngening kaurasan. So, pasalamatan tala pu reng kekatamung EMDC na midaun kaniting misa, reng media, reng kekatamung SAMG, Santiago Apostol Media Group, reng kekatamu pung music ministry, pati rin pu reng mig-instrumentalist, reng altar servers, deng maidens, deng Martha's Group, reng minyalud, pati pu reng kayabe tamu king kumbentu na masipag magobra keng gulut pu. Deng kekatamung sounds volunteers, lalung-lalu na pu i Brother Miko, at deng barangay na midaun lamak, ampo reng kabalen tamu pu abroad, pati pu ring midaun na pu, nakaliwan kung pepasalamatan ding Barangay San Nicolas. So, kekayu ngan pu, dakal a dakal a dakal a salamat. At ini pu ing schedule tamu bukas, Pasku, atin tamu pung misang alas 6 ning abak, alas 9 ning abak, ampong 5:30 ning gatpanapun, keni namu pu kilub pisamban ing misa kanita. Kaybat keng 26, Sabadu ya pu ini, painawa ke pu itang abak, alang opisina itang abak, ating misa 5:30 ning gatpanapun. Para Domingo ne pu ini. Kaybat keng 27, 28, 29, magumpisa pu ing kekatamung Triduum o atlung novena at misa para king pamagsadya king kafiesta na naman pung Santiago Apostol ing kekatamung patulunan. Alas 6 ning bengi, ay, alas 5:30 ning gatpanapun ing misa pu ning Triduum. Itang kafiestan, December 30, deng misa pu, lima la, alas 6, alas 8, ampong alas 10 ning abak. Kaybat itang gatpanapun, alas 4, ampong alas 5:30 ning gatpanapun. Atin tamu pung binyag, alas 11 ning abak pu. Deta pung bisang makipangan, kaybat da reng misa ngeni, atin ke pung sidyan ditak keni king BUB. Kaybat keng December 31, ing salubung tamu para bayung banua, kalupa na pu niti, keti mu rin king patio, 7:30 ning bengi pu. Kaybat January 1, ing bayung banua, adwa tamu mu pu misa, alas 9 ning abak, ampo pang alas 5:30 ning gatpanapun. So, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan, sana pu e tala kakalinuan ding protocols tamu, e yu pu lalako ring maskara yu, ring face shield, manatiling kawa-kawani, at magdalang alcohol, sana pu, wasan yu ring gamat yu, at manatili ko pung malusug ampong healthy. So, deta mu pu, dakal a dakal pu salamat. Pasalamat tamu naman pu king kaluguran tamung mayor, i Mayor Dante Torres. Salamat pu, Mayor, king pamanagun yu. Okay, so talakad ta pu para king tauling panalangin. Pasalamatan tala rin pu ring apat tang seminarista keni king stage, i Rolly, i Ronel, ampo i JM, ampo i Regis. So, dakal a dakal salamat kekayu ngan. Tahimik tala pung ganakan deng intensyon tamu at malugud talang idaun king Indu tamung Birhen Maria, at tamung maus kaya. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment tamu, kauli yu, kauli yu bale, karas yu bale, dinan yung matalik a matalik a mapaling, mapaling, maigpit a kaul, ding asawa yu, ri ima yu, di nang yu, di apu yu, ring anak yu, pati ring asu yu. Tamu pu, dakal salamat at Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas pu. Merry Christmas. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Masayang Pasku pu kekayu ngan. Lukluk la pa mu pu ring keng kilub, deng kilwal pa mu ilang lumwal. Pakakalale pu, e ta sikit-sikit, milual ta ngan pu. Masayang Pasku pu kekayu ngan. Mayap a bengi, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Tustung daratang ing Pasku, pane yang masaya ing tau, mengabus dintang ya kekatamu, babie yang maligayang pusu. Ugali keti Kapampangan, magsadyang pamangan a manyaman, sigla ring sulu bale at king dalan, kantang makaibie kapayapan. Maligayang, maligayang Pasku. Maligayang, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligayang, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.